Y awo, Cadochi Kock cu deporte. Y awe a drenta na vigor un pakete nobo di medidanan aproba pa e Board di Asociacion di Futbol. E 12 reglanan nobo tin un periodo di prueba di un aña. Un di e reglanan cu a hala hopi atencion ta esun cu si e wega keda para pa motibo di un miembro di staf tecnico, hungador suplente, hungador substitui of hungador cu a wordo expulsa, e wega ta wordo reanuda cu un tiro liber directo of mihor bisa un penalti. Loke si no ta bisa den e regla nobo si e referee por pone penalti si esaki sosode cualkier parti di tereno. E otro ta cu un hungador cu ta bay tira penalti no por core para promer cu e scop e bala. Aki e referee ta duna un kaartje geel. E keepernan cu dal un stap dilanti di e liña di gol durante e tiramento di penalti tambe ta haña kaartje geel. Mañan nos lo bin cu mas di e reglanan nobo di FIFA cu awe a drenta na vigor. E fin di siman ta tin torneo internacional di taekwondo organisa pa Tiger Taekwondo Academy. E di 17 Open organisa pa Tiger Taekwondo a cuminsa cu un retraso di mas o menos un ora y mei, pero tur e taekwondistanan wara cu pasenshi y duna un bon espectaculo. Di parti di Tiger Taekwondo contento cu tur e paisnan participante. Nos a haya un total de ocho pais confirma con Aruba nuebe. Países que han confirmado con 19, 25 atletas, 12, 15, 18 participantes. Tenemos dos atletas de para taekwondo que vinieron, una subcampeón mundial y otra campeón mundial, que está haciendo su apreciación aquí en el Open de Aruba. Esaki ta tur cos, nos a traha duro pa logra un objetivo y nos kier cu nos a logra loke nos tabata kier. E cooperacion di tur referee di hende cu mester duna un man, el a bay bon? Esey ta otro cos cu tambe a wordo concedi. Pasobra mayoria di biaha, nos Master Chaco Cornelio, mayoria cu mi ta haci evento aki na nunca ta participa pa motibo di cu tin cu biaha of tin algo di haci for di Aruba. E biaha aki, mi a gana e loteria. Pasobra nuestro Master Chaco Cornelio ta siendo e persona encarga pa e evento aki na sea un exito total en cuanto a los referees, no? St. Maarten ta participa den diferente competencia den exterior. We are participating a lot in a year. We go three, four times outside the country. We recently visit Puerto Rico and we were also in Orlando. And now, after this competition, we go to Korea in July. All the way. So it's an upgrowing sports though in St. Martin. It is, it is. It's growing. Different schools here in St. Martin? Not a lot. Not a lot. I have the biggest school in St. Martin. I'm the founder of WTF in St. Martin In St. too. Martin. So still you getting a lot of children or the one who want to learn taekwondo by your school? We have a lot of children, a lot of parents want to have the children because it's a disciplined sport, Sure, you're right. so that we can prepare them for the future. Master Daniel Osorio di Merca tin parti di sistema electronico na su encargo. I'm actually doing the electronic gear. What it's going to be actually used in the Olympics, in the Taekwondo Olympics. I basically set up the electronic to make sure the scoring system is working fine for the competition. This is a new version of the electronic, no, for the competition. Well, the Olympics are using something called the smart system, which is not what we're using right now, but we have the old version. But it is something that the kids and the adults are using to get used to for to get ready for the Olympics. So it's a good tryout for all of them here. Yes, it's going to be good, and they're going to have experience with the electronic gear, which is what's best for them.